Yog muab hais rau nej sab uas teb chaws USA no ces hnub no yog tsib thaj 22 tsaus ntuj. Tiam sis nyob rau peb sab uas teb chaws uas nim no uas Thaib teb ntawm no no ces yog 23 sawv ntxov lawm. Ces kuv yog cuaj rau ntxaiv, kuv zoo siab hais kab ntsab rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas cov npoj yag nyob rau hauv lub khuv sib ceeb ntawm no thiab. Zoo siab hais kab ntsab rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas yog cov txhawb haiv ntes haiv thiab cov pej xeem zoo uas cov nej ho nyob rau hauv lub teb chaws USA, cov nyob rau hauv Fab Kis, rau Australia, los yog rau Canada thiab. Nej cov ho tuaj deb nyob li tias Netherlands, mus rau Germany los kuj pom nej tuaj mloog nraum puav thiab. Ces hais rau nej sawv daws thiab, ho hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv Viaj Nam, hauv Laos, Thailand, Myanmar, China thiab hauv Cambodia. Kuv yog cuaj rau ntxaiv, zoo siab hais kab ntsab rau nej sawv daws. Hnub no rov qab los tham mas yog los tham ob sob lus. Sob ib no mas tej zaum kuv yuav tham txog me ntsis xwm txheej, ho sob ob no mas kuv ho yuav los teb rau nej cov niaj hnub kuv tuaj hais tias tag nrho lub ntiaj teb twb cia siab tias lub teb chaws USA yog no ib lub teb chaws ncaj ncees, es lawv ua dab tsi los yuav ua ncaj ncees no ua cas tam sim no nqov tag npaum li no. Neb kuj hu tuaj ntau ntau zaum, tus hais li cas los muaj. Ces yog li ntawd kuv yuav teb nqe ntawd rau nej thiab tham txog uas nim no tus xwm txheej pub rau nej sawv daws na. Ces hais txog tus xwm txheej no ces nyob rau sab ntsuj plig na, kwv tij neej tsa Hmoob os, qhov nej yuav ntseeg thiab nej yuav tsis ntseeg ntawd ces yog nej hauj lwm, tiam sis kuv tsuas hais raws li qhov muaj xwb. Nyob rau sab ntsuj plig mas yeej los mus sij hais tau ntev kawg, ces luag txiav txim siab tu ciam rau sawv daws lawm, rau qhov tias tsis tu li ntawd nws ces pheej tsis tshwm rau sab nqaij tawv no na. Ces koj txawm yeej lawm los tsis tu muaj ciam no ces pheej tsis tshwm rau sab nqaij tawv ces lawv tu ciam piav tas. Ces piav meej rau nej hais tias thaum lub 10 hli uas nim no uas zwj thaj 19 ntawd no los mas yom, ces tsis ntev tom qab no ces mam li ho los tshwm me ntsis rau sab nqaij tawv. Ces yog li ntawd no ces nyob rau ntawm sab ntsuj plig mas tus xwm txheej mas tsis ua li peb Hmoob xav. Ua raws li cov uas nim no uas xov khawm los yog cov Hmoob pheej tias cov saub vwm vwm ntawd hais no na, lawv yeej ua mus li ntawd xwb os, lawv tsis ua li uas peb sawv daws xav na. Vim li cas lawv thiaj tsis ua li sawv daws xav mas vim tias peb noob neej ces ib tsam peb hloov siab mus ib yam. Tej zaum hnub no ntseeg los tag kis tsis ntseeg, tag kis ntseeg los neeg tsis ntseeg. Ces luag muab no coj los hais ua ntej thiab ua ua ntej, nias ua ntej. Ces yog li no mas qhov no, no yeej hais ntev ntev los lawm, ces ib tug hais ib qho zuj zus los mus yeej los txog rau tam sim no lawm. Ces qhov hnub no yuav tau los tham mas tias peb pib thaum lub hli xiab ces los txog lub hli ntsa lawm. Ces tam sim no lub hli puv puv lawm ces yog li ntawd no mas no li tau muab coj los tham rau nej sawv daws. Ces ntawm sab ntsuj plig mas luag tu muaj ciam lawm na. Yus kuj tsis paub tias yuav ntau npaum cas zoo npaum li yus ntsia qhov lawv tu ntawd mas yeej tsis tau thiab os. Yeej tsis tau thiab na, tab sis mas li cas los zoo dua qhov tsis muaj chaw cia taw thiab tsis muaj chaw nyob, muaj chaw cawm yus haiv neeg. Txawm yog yuav ntau thiab tsawg los yog ib qho muaj chaw cia taw es rau yus haiv neeg. Ces qhov no mas tu mus li ntawd lawm. Ces ho los hais rau tus theej ntawm sab nqaij tawv na. Tus theej ntawm sab nqaij tawv mas sab ntsuj plig yeej tshoj ntau yam heev no yom. Mas kuv tas ces koj tseem los yeej paub qhov no. Ces yog li no no mas cov xwm txheej uas txhua yam nyob hauv ntiaj teb no kev ua tsov ua rog thiab ntxhov hnyo tam sim no mas yog lub kees kav meej tshoj xwb os. Ho txhua txhua yam uas kev puas tsuaj thiab no uas kev tau mob tau nkeeg no mas yog lub kees luj li hauj lwm xwb. Ces yog li no ces muab tshwm ntau yam peb sawv daws thiaj li ntxeev tsis tau. Ces rov qab hais li uas kuv hais rau nej sawv daws ntawd, puag thaum lub 3 hlis ntuj zeej thaum 15 xyoo 2019 ntawd mas kuv hais tias lub kees luj lim mas pib Suav teb lawm os, ces nws yuav ncau los rau sab no mus, maj mam mus thoob lub ntiaj teb no. Ces kuv hais thuam li cas los kuj muaj, tab sis mas tam sim no ces mus li ntawd lawm os. Ces no uas ho rov los hais no mas tshuav ib hlis ntau xwb ces twb mus txog rau uas 2021 lawm. Muab hais tias tshuav ib hlis kiag xwb los yog no, ces twb mus txog 2021 lawm. Mas tus xwm txheej uas neeg ploj neeg tuag no mas yuav loj ntxiv na. Mas tsis hais tau tias lawv kho es yuav tsis zoo os, muaj tshuaj yuav tsis zoo os. Yeej yog hais tias cov teb chaws nrhiav tau tshuaj ces kho kiag tias tam sim ntawd ces yeej yuav zoo ntag. Tiam sis mus mus li ib lub hlis ces, los ob lub hlis ces rov qab tawm kiag rau 2021 no lub 3 hlis ntuj kiag, ua cas tseem tuag coob tshaj qhov qub rov tuaj thiab no na. Ces qhov yuav loj daus li cas los muaj, yuav ua li cas los muaj tas tuaj thiab. Ces qhov ntawd yog qhov hais tias lub kees luj lim mas nws tsis tau xaus na. Pob rau tag lag luam no mas nws tsis tau xaus pes tsawg os. Tab sis nws yuav muab xaus ib nyuag qhov kom neeg zoo siab es thiaj zoo pib pob rau tog kev ntseeg. Ces yog li ntawd mas ntseeg siab hais tias lub 12 hlis nrab no mas nyob rau sab teb chaws US tej zaum yuav ib nyuag xyoo lawm ntag na, es thiaj li zoo pib kiag pob cov rog kev ntseeg na. Ces thaum xyoo li ntawd los yog hais tias thaum uas ib nyuag sib zog sawv daws tso siab ntawd lawm ces pob rau tog kev ntseeg sawv kiag. Ces thaum sawv tuaj lawm, pob rau tog kev ntseeg sawv tuaj no ces muaj ob yam lawm lauj. Tus kab mob los nws yeej tseem pheej tsis tau xaus thiab. Ces pob rau tog kev ntseeg ntawd los loj hlob tuaj lawm thiab. Ces ua rau lub ntiaj teb yuav tsis nkag siab, tiam sis mas sab no mas yog sab niam txiv huab tais ntuj, niam txiv huab tais pab yeeb saum ntuj lub kees kav meej tij, lawv yeej ua li lawv xav xwb, lawv tsis tau ua li neeg xav na. Ces yog mus li ntawd, es qhia rau nej sawv daws tias theej nyob rau sab ntsuj plig ces tus tu muaj cia ntawd na. Raws li luag qhib me ntsis saib mas kuj tsis ntau luaj twg, tab sis zoo tshaj qhov tsis muaj chaw tiag tawm no na. Ces cia thaum los tshwm sab nqaij tawv seb nws ho zoo li cas. Yog hais tias yeej ho qhov ntawd thiab no ces yuav tsis tau pes tsawg. Ces mam li loj hlob ntawm qhov ntawd tuaj mus no. Zoo nkaus ib yam li hais tias yog koj cog tau lub noob rau hauv lawm no ces nws mam loj tuaj ces zoo li tej taub ces nws ua hmab hlav mus rau ub rau no, zoo li tej dib ces ua hmab hlav mus rau ub rau no ces mam txi mus rau ub rau no, nws ua li ntawd. Yuav tsum cog kom tau txoj kev ntseeg kav meej thiab Hmoob tus kuj keeb yuav tsum tau tsa, tau sawv, mas nws mam loj hlob thiaj li. Ces nej cov nej uas tib pheej noog hais tias ua txog thaum nyuaj nyuaj ntawd ne, peb puas tseem nyob rau teb chaws USA no na yom? Thiab cov uas ntseeg Hmoob teb chaws es yeej hais tias tsuav yog muaj xwb ces los mus ces cov ntawd yeej dhau tas na. Txog thaum ntawd na, thaum kob tsov tog kev ntseeg los yeej dhau tas lawm es niam thiab txiv lawv thiaj tsis thaiv tau os. Ho yog cov yeej tsis ntseeg ces cov ntawd ces nyob qhov twg ces qhov ntawd na yom. Nyob qhov twg ces qhov ntawd na. Teeb meem yuav loj thiab me rau lawv mas yus tsis paub na. Nyob ntawm peb teb chaws koj nyob ntawd seb nom tswv ncaj ces cas xwb. Ces dhau qhov no lawm tod no ces kuv qhov no nqe uas ib ntawm teeb meem kuv piav me me no tus neeg sawv daws xwb. Nqe ob ces kuv tham txog hais tias nim no uas nej hais txog teb chaws USA es ua cas ho tsis muaj kev ncaj ncees rau kev xaiv tsa los yog lo lus Nplog tias lwaj tab, los yog lo lus English tias election no na yom. Mas qhov no mas nws kuj tsis yog tim lub teb chaws US thiab os. Qhov no mas yog lub keeb cav meej thiab lub keeb luj lim nkawd yeej tshoj li no. Yaj los cheem ua cas thiaj ho tshoj mus li zoo li no no. Nej twb hnov kuv tham tham no ntau lawm na. Tom ntej no mas luag tshoj mus kom ua lawm tias One World Government no na. Qhov ntawd yog txhais li cas no na? Muab txhais rau tshoj tias kom tom ntej no mas tsuas muaj ib txoj kev tswj kav lawm xwb na. Hais tau tias tsis muaj socialist thiab communist lawm os. Nws tsuas yuav muaj freedom thiab democracy xwb os. Ces yog li no ces phav Democrat no mas lawv yeej yog socialist os. Yog li ntawd mas kuv thiaj muab tshoj es kom ua mus li no, ces thiaj li luj lim tau hais tias, ub, cov no cov yeej tsis ncaj ncees thiab. Zaum no lawv los mus yeej mas tias muaj kev tsis ncaj ncees, lawv nyiag thiab lawv tab meeg ua txuam yuaj tej qhov phem mus rau hauv tuaj, lawv yeej xwb, lawv tsis quav ntsej li no na. Ces yog li no, qhov no thiaj yog ib qho kom peb sawv daws pom tias yog sab tod luag yeej tshoj li ntawd. Sab no yog xwm txheej na, seb lub teb chaws US ua nres tau tus xwm txheej xwb os. Tsis li tam sim no mas nyuaj kawg kiag lawv tsis pom qab nres tus xwm txheej na. Ib co hais kom kho mus rau sab ncaj ncees tab sis ib co mas thuam tas zog nyob cov Democrat mas. Tsis hais nej tej media los txhua yam los tseem thuam qees lawm. Thiab lawv tseem hais nplog quas ciab tsawv uas niag dag ntsuav, hais lus mom theej tsawv khav theeb tias xwb lauj. Tsis paub txaj muag li no mas yom. Ces yog li no no ces qhov no ces yog qhov sab tod tshoj na. Ces qhov no yog xwm txheej kom tsis sib haum nyob rau teb chaws USA tiag. Tiam sis no yog hnub twg lub teb chaws US thiab UN lawv ho coj Hmoob mus muaj chaw tiag taw es muaj teb chaws lawm no mas cov xwm txheej no maj mam pib ntau zuj zus lawv mam sib hais haum tus na. Mas kev ncaj ncees mas lawv cov neeg vam vam meej ntawd mas lawv yuav tshawb los ntawm qhov tseeb no, tshwm qhov tseeb seb yog leej twg yog tus ua qhov ntawd, thiab tus ua ntawd puas tau los lees thiab puas ntes tau tus ntawd los teem txim. Los yog hais tias nws yeej cia li lees ua ntej lawm hais tias lawv yeej ua li ntawd kuv thiaj nrog lawv ua li ntawd no ces cov ntawd yuav yog cov dim os. Tiam sis cov uas nws los lees li ntawd es nws ho tom cov tod ces cov tod twb tsis lees ces cov tod maj no na. Ces lawv paub qhov no no. Ces qhov no mas yog lub keeb kav meej thiab lub keeb ntuj lim txoj hauj lwm tshoj tus xwm txheej hov li no rau lub teb chaws USA. Es kuj tsis yog lawv tib lub ntawd xwb, nej ntsia hauv Thaib los kuj muaj li ntawd. Lwm lub teb chaws los nyias kuj muaj nyias qhov teeb meem kuj tsis sib sib thooj lauj, tab sis yeej yog cov teeb meem tsis sib haum xeeb xwb os. Es muab tham li ntawd qhia rau nej sawv daws kom sawv daws nkag siab hais tias sab ntawm lub teb chaws USA ntawd mas yog niam txiv huab tais paj yeeb saum ntuj, lub keeb kav meej thiab lub keeb ntuj lim tshoj cov xwm txheej, yog hais lo lus nim no English tias tension no yog. Ces nws thiaj zoo li ntawd es neeg thiaj daws nyuab nyuab no na. Tab sis lawv pom xeeb tshoj tau nws tshwm li ntawd, es kom nws nyuaj siab li ntawd mas lawv kuj muaj peev xwm tshoj tau kom lawv nrhiav tau qhov teeb meem es tus tsis ncaj ces yuav tau ua tus tsis ncaj, ho tus ncaj ces yuav tau ua tus yeej es ua tus ncaj los tswm kav no na. Ces yog li ntawd mas luag thiaj li tshoj qhov no na. Ces qhov no ces yeej yuav tshwm los li os. Mas qhov no mas muaj ib co qhov khawm mas lawv twb hais ob xyoos ua ntej lawm os. Tej tug kuj yog dub, tej tug kuj yog dawb, lawv twb hais ob xyoos ua ntej lawm os. Lawv yeej hais tias Mister President Donald Trump second term mas tuj yuav tshoj no na. Mas seb nws puas tawv mus txog qhov tawm tsam, thiab nws yuav tso tseg kiag los nws yuav tawv mus txog qhov tawm tsam txoj kev ncaj ncees rau nws no na. Ces yog nws hais txog tawm tsam txoj kev ncaj ncees rau nws hlub los hlub cov pej xeem ces thaum ntawd sab kev kav neej thiab kev hluj lim tuaj kiag nws txoj ces lawv tshawb tau ntau yam ntag lauj. Ces nws tseem rov qab yeej rau tom ntej thiab no na. Mas qhia li ntawd rau nej sawv daws xwb. Tej no mas nws tsis yog neeg ua, yog neeg ua xwb no mas nws txawm ua thiab los nws muaj chaw ntshai, tab sis thaum lub ntuj rhoj no mas, yog yus xav xwb ces zoo nkaus li yeej tsis muaj leej twg paub, yus tib leeg coj paub lawm, yus pab yus pawg coj paub no. Ces tiam sis mas yog lwm hnub qhov teeb meem ntawd los dhos lawm no mas yus cov ua ntawd ho rov qab tau tawm qhov teeb meem ntawd tuaj thiab. Ces tau kev txaj muag, cov raug plaub raug tug los kuj muaj, cov raug kaw los kuj muaj thiab lauj, cov kaum loj tuaj, ces lub tsis loj heev ces raug kaw thiab na. Ces qhia li ntawd rau nej sawv daws. Qhov no yog qhov tus xwm txheej niam txiv huab tais Paj Yeeb saum ntuj ces lub ntiaj teb no mas yuav mus muaj ib sab kev kav tsoom fwv xwb no hais tias one world government, ces thiaj tshoj zoo li no. Ces kom xub luj lim thiab, rau qhov tias US thiaj yog lub teb chaws uas lawv yog ntiaj teb ne. Ces yog li ces xub luj lim lawv tiag. Ces yog tias lawv daws tau lawv qhov teeb meem ncaj thiab lawv tsis yeej nyiam qhov ncaj tiag, tseeb li lawv hais lawv txhob dag lub ntiaj teb ces lawv taug mus tau qhov ncaj ces tom qab no ces tom ntej no ces ntiaj teb yuav lawv ces tau ua ntiaj teb los yog leader of the world mus thaj tsam li plaub tsib caug xyoo los ib puas xyoo tom ntej no ces lawv ua. Tiam sis lawv ua tsis ncaj ces tawm mus txog lwm lub teb chaws ces koj hais ces luag tsuas tias nej lub teb chaws kiag nej twb ua tsis tau ncaj, nej twb kho tsis tau, koj tuaj qhia kuv tsis tooj ntsej kuv, koj rov qab mus kho koj lub tag koj mam tuaj no ces ua ua mus ces yus plam qhov ntawd ntag lauj. Ces thaum koj kho tsis tau qhov ntawd ces niam txiv tais ntuj thau koj lub hwj chim thiab ces koj poob txwv ntiaj teb. Ces Amelikas plag qhov leader of the world thiab lauj. Tiam sis kuv xav tias Amelikas yuav tsis ruam npaum li ntawd, lub teb chaws US yuav tsis ruam li ntawd thiab. Lawv yuav yoog mus rau qhov ncaj ncees na. Mas kom peb nco qab ntsoov hais tias qhov tseem ceeb tam sim no peb xav os, kuv kom nej nrog kuv xav thiab peb sawv daws xav hais tias 16 lub qhov thij khawb nyob pem UN pem na, cov uas kom khawb raum 16 lub qhov thij nyob pem UN pem na, cov pem leej pom zoo leej twg ua tus yeej ces tus ntawd yeej yuav tau yeej tiag. Mas yog 16 lub qhov thij nyob rau pem mas kuj tsis yog UN cia li khawb os, muaj tus kom khawb na. Mas cov ca neeg kom khawb ntawd yog leej twg thiab no na, es thiaj khawb 16 lub qhov thij yuav tsa 16 lub teb chaws tshiab na na. Es tam sim no ces kuv kom nej mus xav qhov no xwb los mas, mus xav qhov hais tias 16 lub qhov thij nyob pem UN pem mas tsis yog Joe Biden thiab Obama nkawd kom khawb os. 16 lub qhov thij pem mas tsis yog Mister President Donald Trump thiab Vice President Mike Pence nkawd kom khawb os. 16 lub qhov thij ntawd mas nws muaj nws tus kom khawb no na. Mas lawv cov ntawd mas lawv ua txawj tag, tiam sis cov uas kom khawb 16 lub qhov thij ntawd mas lawv yuav kho kom tau lub ntiaj teb no mus ua one world government, lawv thiaj khawb na. Mas cov ntawd mas tsis yog Joe Biden thiab Obama, tsis yog President Donald Trump thiab Vice President Mike Pence nkawd na, tsis yog cov ntawd na. Mas kom peb xav qhov ntawd xwb na. Es leej twg yuav yeej thiab yuav swb los seb cov kom khawb lub qhov thij ntawd, 16 qhov thij ntawd kom leej twg yeej thiab kom leej twg swb xwb, ces cov ntawd yeej tau yeej thiab tau swb xwb tiag. Es tus swb yeej tau swb, tus yeej tau yeej, luag pom zoo tus twg ces tus ntawd yeej tau ua na. Muab tham li ntawd qhia rau nej sawv daws, sawv daws saib qhov no thiab na. Ces kom peb nco ntsoov tias 16 lub qhov thij pem mas tsis yog lawv cov tom ntawd kom khawb os. Nws muaj nws cov cag neeg uas sau se noj se. President kiag tseem maj them se lauj, Vice President kiag tseem maj them se lauj. Nyob li tam sim no President Donald Trump los yeej them se na, Vice President Mike Pence los them se na. Cov uas noj cov nqi se ntawd na yog leej twg na? Es cov twg twm siab uas nim no khawb 16 lub qhov thij ntawd na yog leej twg na? Tus ntawd pom zoo kom leej twg yeej ces tus ntawd yeej tau yeej na, tus swb ces tus ntawd tau swb na. Mas kuv xav hais tias socialist li ntsoog Biden los yeej tsis yog cov yuav los mus pom zoo khawb kom rau lub qhov ciaj, lawv paub tias cov socialist ntawd lawv pom zoo ces thiaj muab tshuav teb chaws faib ne, muaj Russia lub faib ne, muaj Iran lub faib ne, ces muab Nplog muab niam no Khab Mis lub faib ne. 15 16 teb chaws socialist no ces lawv muab faib tas li. Ua nej xav li cas no na? Mas luag tus lab faib ntawm 16 qhov ciaj no mas luag hais txog 11 lub teb chaws tiag lauj. Tiag tiag mas yog 12 lub, tiam sis ib lub ntawd mas kuv tsis hais rau nej. Lawv cov ntawd luag kom muab cov teb chaws ntawd faib kom cov txhob muaj zog txhob muaj plhu lawm no lauj. Es luag khawb 16 lub qhov ciaj ntawd nej xav li cas no na kwv tij Hmoob? Mas hnub no kuv hais rau nej tias peb txhob nyuaj siab txog qhov hais tias leej twg yuav tau ua tus president. Peb kav tsij zoo siab tias 16 lub qhov ciaj ntawd mas muaj neeg kom lawv khawb, lawv thiaj khawb rau pem US peb. 16 tus ciaj ntawd cov los tsa no mas lawv yeej paub tias lawv muab rau haiv neeg twg thiab haiv neeg twg cov los tsa rau pem lawm. Lawv yeej paub li ntawd lawv thiaj khawb lauj. Es yog li ntawd hnub no kuv los nrog nej tham txog cov teeb meem nyob rau teb chaws USA. Ho xaus ces peb mus saib 16 lub qhov ciaj nyob pem US pem na, leej twg yog tus kom khawb na. Lo lus Hmoob tias leej twg yog tus qib xam kom khawb. Lo lus English lawv tias leej twg yog tus order kom khawb. Los yog hais ua lus Nplog thiab lus Thaib tias leej twg yog tus kham xam kom khawb 16 lub qhov ciaj na. Cov ntawd yog cov kom khawb ntawd ces lawv kom leej twg tau ua president ces tus ntawd yeej tau ua na, tab sis lawv taug cov kev ncaj ncees tas dhau rau. Ces yog li ntawd no mas rau lawv yeej paub hais tias yog muab tsa 16 lub qhov ciaj ntawd tag ces lawv xav sab socialist lawv nplaig los av. Suav los yuav tsis muaj nyiaj pab tuaj, tsis muaj teb chaws Suav ces yeej tsis tau nyiaj lawm os. Russia los yuav tsis muaj nyiaj tuaj lawm os. Ces cov teb chaws communist no tsis pab nyiaj tuaj lawm ces cov Democrat ntawd ces nplaig los av tiag. Ces yog li ntawd no mas lawv thiaj li yuav ua txhua tsav txhua yam kom yeej es yog li ntawd xwb. Es nws yuav muaj dab tsi ntau na kwv tij neej tsa Hmoob, tiam sis kuv hais rau nej tias peb tsis nyuaj siab. Txawm yuav yog leej twg tau los xij, tag kis Hmoob muaj teb chaws, kuv yeej hais li ntawd na. Es tham li no rau nej sawv daws xwb. Thaum yuav xaus no kuv thov niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj tso kuv keeb kav, kuv yog tus ntxuj txiv qab qwj ntxuj txiv plaub, los tswj kav peb tsoom Hmoob uas yog cov Hmoob zoo, cov ntshaw muaj teb chaws, kom sawv daws muaj txoj sia nyob ntev dhawv, keeb kav tswj kav sab ntsuj plig thiab nqaij tawv, kom sawv daws txeem dhau mus rau sab ntuj tshiab teb tshiab, txeem dhau mus nyob rau lub keeb kav meej yuav los tswj kav ib sim ntuj txog txoj kev ntseeg kav meej. Txhua txhua yam kuv taij thov los ntawm hnub no, yog taij thov los ntawm tim tswv Keeb Xeeb Xyooj lub npe. Meej tseeb, meej tseeb.